Jika sedang batuk berdahak dan ingin dahaknya cepat luruh dan keluar, coba gunakan obat yang mengandung guaifenesin dan bromhexin. Kenapa? Setiap hari, senyawa listrik bernama asetilkolin merangsang sel bernama goblet di paru-paru untuk menghasilkan mukus dan lendir, untuk menangkap benda asing dan mikroba yang masuk dari luar dan mengeluarkannya melalui batuk. Tapi, jika aksi mikroba seperti bakteri dan virus ini masif atau berlebih, maka respon imun, sel darah putih berkumpul di dalamnya dan memberikan warna kekuningan hingga hijau. Inilah yang disebut dengan dahak. Nah, untuk mengeluarkan atau mengekspel dahak tersebut, dibutuhkan ekspektoran seperti guaifenesin contohnya. Guaifenesin akan merangsang saluran cerna sehingga asetilkolin menyebabkan lebih banyak lendir dan menjadikan dahak lebih encer sehingga mudah untuk dikeluarkan. Guaifenesin juga merangsang silia atau cambuk tenggorokan untuk mendorong dahak keluar. Perlu diketahui juga bahwa dahak itu kental, pertanda bahwa dahak mengandung protein. Dengan kata lain, asam-asam amino yang menyusunnya terikat. Salah satunya adalah oleh jembatan atom sulfur atau jembatan sulfida. Nah, bagaimana mencairkannya? Untuk mencairkannya dibutuhkan mukolitik atau penghancur mukus untuk memutuskan ikatan tersebut, seperti bromhexin, asetilsistein, atau ambroxol. Jadi, jika batuk berdahak, pastikan untuk meminum kedua obat ini.